Halo teman-teman, di video kali ini aku bakalan kasih resep ke kalian cemilan yang pastinya kalian juga gak bakalan bisa nolak cemilan ini teman-teman. Nah sekarang di sini aku bakalan langsung masuk aja ke bahan-bahan yang aku perlukan. Untuk bahan yang pertama di sini aku siapkan 150 gram kerupuk mawar putih. Untuk tulang rawan ayamnya di sini aku pakai tulang rawan ayamnya 150 gram yang udah aku rebus dan udah aku potong-potong kecil. -teman teman-teman. Untuk penggunaan daun jeruk nipisnya aku pakai 3 lembar. Untuk bumbunya di sini ada garam, penyedap rasa, royco sapi, merica bubuk sama gula pasir. Untuk masing-masing takarannya aku pakai setengah sendok teh. Untuk bawang merahnya aku pakai 2 sihong, bawang putihnya 1 sihong dan untuk kencurnya aku pakai satu ruas jari. Nah, untuk kencur bawang merah bawang putihnya ini udah aku haluskan, teman-teman. Nah untuk penggunaan chili oilnya ini optional teman-teman di sini aku pakai chili oilnya yang udah aku buat sendiri dan buat kalian yang mungkin penasaran gimana cara pembuatannya kalian tinggal langsung aja cek di description box untuk penggunaan telurnya aku pakai satu butir aja Untuk daun bawangnya di sini aku pakai beberapa helai teman-teman Sekarang aku bakalan rebus dulu kerupuknya menggunakan air bersih secukupnya Nah karena airnya ini udah mendidih aku masukkan aja kerupuknya Terus aku tambahkan juga minyak goreng biar kerupuknya ini pas direbus gak lengket teman-teman Nah di sini aku rebus kerupuknya ini sebentar aja biar gak terlalu matang kerupuknya Nah, untuk step selanjutnya, di sini aku bakalan goreng dulu rempah-rempah yang udah aku haluskan tadi. Di sini aku bakalan goreng Rempah-rempahnya ini agak lama, teman-teman. Biar rempah-rempahnya ini mateng dan gak kerasa aneh di lidah. Nah, kalau udah kecium harumnya, baru kalian masukkan telur sama daun jeruk nipisnya. Nah, untuk ngegoreng telurnya ini juga agak lama ya, teman-teman, sampai benar-benar matang biar gak bau amis. Dan tentunya, kalian juga harus masukkan wajib pakai daun jeruk nipis. Untuk tulang rawan sama daun bawangnya aku masukin aja sekarang. Nah, dan jangan lupa juga kalian masukkan bumbu yang udah kalian siapkan. Di sini karena udah aku masukin semua bahan-bahannya, aku aduk-aduk aja terus aku tambahkan air sedikit demi sedikit ya. Terus untuk yang terakhir, di sini aku masukkan kerupuknya. Untuk penggunaan airnya ini bebas ya teman-teman kalian mau pakai sedikit ataupun banyak juga boleh e, gimana selera kalian aja di sini aku pakai airnya sedikit. Sekarang kita tinggal masak aja sebelaknya ini sampai matang teman-teman. Nah karena di sini ada yang nggak suka pedas makanya aku sisihkan sebagian sebelahnya teman-teman Untuk penggunaan chili oilnya ini sebenarnya optional teman-teman Nah kalau misalkan kalian gak ada chili oil Kalian juga boleh ganti pakai cabai rawit yang price gitu ya Ataupun cabai bubuk juga boleh Nah sekarang aku aduk-aduk lagi biar chili oilnya ini merata ke seluruh seblaknya teman-teman Di sini aku langsung tuangkan aja seblak yang udah aku buat barusan Nah buat kalian yang bingung lagi cari ide bisnis apa yang mungkin cocok buat kalian jadikan Sebagai ide jualan kalian, kalian juga bisa pakai resep seblak ini teman-teman Karena menurut aku ini tuh enak dan untuk bahan-bahannya ini gak terlalu ribet buat kalian cari hmm, Sekian dulu videoku kali ini, semoga bermanfaat Jangan lupa buat kalian untuk selalu support channel ini dengan cara like, comment, share and subscribe.